Трос аръёс ӵоже тыршыса но быгатыса ужамез понна Россия президентэн Владимир Путинэн тау каремъёс пӧлын Ижкарысь 266-тӥ нылпи садын ужась Юлия Кузьмина. Юлия Ильинична быдэс улонзэ лулчеберетлы сӥзиз, азьланяз но тыршыны бадӟым мылкыдыз. Мынам котьку но мылкыды асьмелэсь культурамес, кылмес паськытатон, азинтон, сыӵе мылкыдын улӥсько, и соин мон, соин ик гожъясько удмурт кылбуръёс, кырӟанъёс но, книгаос но соин поттасько, и озьы ик азьланяз мылкыды вань озьы ик ужаны. Сӥлы каремъёс пӧлын Николай Кузьмин но. Со Удмурт Элькунлэн дано грамотаеныз пусъемын. Вань улонзэ Николай Игоревич Дэбес ёросысь «Дружба» возёсын ужаз, али но механизатор луыса тырше. С пятого класса атае бордын ужалляй помощником. До армии ужаса улӥ, после армии кӧня ке ужай тракторын, сое комбае кутски. Ижсталь заводысь куинезлы ӧнерчиослы Россиысь сӥё-дано металлург ним сётэмын. Катрадлыкез утись но эмчи адямилэсь улонзэ утён понна кышкатэк нюръяськемзы понна «За заслуги перед Отечеством» кыкетӥ степенё орденлэн медаленыз пусъемын. Ужаз азинсконъёс понна таӵе ик данъет басьтӥзы Ижкарысь радиозаводын, Ижсталин но гурт возёсъя кун академиын тыршись ӧнерчиос. Котькуд сӥлы карем адями ас удысаз зэмос, быгатӥсь, трос аръёс ӵоже ужам, адӟем карымон ӧнерчи. Александр Бекузин, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.